Kamenorezačka radnja Branko Granit, Prijedor. Kamenorezačka radnja Branko Granit iz Prijedora posluje na tržištu prijedorske regije već duži niz godina i zauzima visoku poziciju u svojoj branši. Ozbiljan pristup poslu, jasni ciljevi, visok kvalitet proizvoda i usluga omogućili su ovoj kamenorezačkoj radnji da bude respektovana kako od strane klijenata, tako i od privrednika u regionu. Od samog osnivanja vlasnik je imao za cilj da se na kvalitetan način prezentira tržištu, a i da svoju firmu postavi rame uz rame sa najpriznatijim firmama prijedorske regije. Strateški cilj firme Branko Granit je zadovoljan kupac. Iz proizvodnog programa kamenorezačke radnje Branko Granit možemo izdvojiti izrada i postavljanje nagrobnih spomenika, prozorskih klupica, unutrašnji i vanjski stepenica, podova, uređenje interijera i eksterijera, kao i još dosta toga, a sve od granita i mramora. Dugogodišnje iskustvo, educirano osoblje, kvalitetni materijali, visok kvalitet proizvoda i usluga, praćen sa veoma korektnim cijenama, kao i korektan odnos prema klijentima, to su sve činioci koji će kamenorezačku radnju Branko Granit još dugo godina zadržati na već davno postignutoj visokoj poziciji. Ako želite vrhunski kvalitet proizvoda, ako želite korektnost, a sve to praćeno pristojnim cijenama, kao i to da ako imate neku ideju koju treba da se pretvori u stvarnost, onda poslujte sa firmom Branko Granit iz Prijedora.